bleibt immer gleich. Psst. Ja, Ma'am. So. Jetzt geb ich dir nochmal alles, was ich net brauch. Ich möcht net wissen, wie viel die Ada jetzt mittragt. Weil wenn wir jetzt da den Schrottplatz fertig gemacht haben, reisen wir zurück in die Red Rocket. Na, ich nemm die mit in Richtung Versteck des Mechanist, oder wie das heißt. Da werden wir uns dort in Ruhe mit den ganzen auseinandersetzen und einmal schauen, was wir alles haben und wie viel und was wir uns holen. Weil in puncto Waffen hätten wir ja auch einiges abgestaubt. Also relativ lustige Aufnahme heut. Taugt mir. Oder war die Bruderschaft schon da? Ja. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ja. Ab jetzt häufen sich unsere Probleme. So. Sehen Sie sie, Ma'am? Ja, du brauchst dich nur umdrehen, Ada, dann siehst du alles, was ich sieh. Dann siehst du alles in 4K UHD, aber verschwommen. Also eigentlich ist das komplette Gegenteil von glasklarer Sicht. Ah, da ist das. Oh. Ich kann nichts erkennen. Habt ihr das gehört? Shit. Perfekt. Widerstand ist zwecklos. Richtig, Ada, zeig's einer. Wechsle in den Suchmodus. Feuer. In Deckung. Zeit von Menschen vorüber sein. Für du bezahlen. Wow. Ich gebe Ihnen Deckung, Ma'am. Ja, danke, Ada. Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Wir müssen den da oben loswerden. Ich hab leider nur einen mit, warte mal. Waffen. 88. Probieren wir's. Wo ist der? Wo ist er? Greife feindliches Ziel an. Ada, du hast freie Auswahl. Ah, shit, da ist mir was im Weg. Mal wieder zurück auf den Wächter. Schnappen Sie sie, Ma'am. Na, ich hau da jetzt einmal an. da kurz zwischenspeichern. Alter, die scheiß Minigun. Okay. Die Ada wieder down. Ja. Ah. War das jetzt nur a Minigun oder sind das zwa? Na komm rein, mei Menschel. Kurzen Augenblick. Inventar, Hilfsmittel. Ja, Ada ist fertig momentan. Und ich weiß auch nicht, wo sie ist. Drei. Legen wir uns auf die zwei. Das sind vier Stück. Ja, super, und der Hund auch noch. Ada, ich brauch die. Ah, Ada, ich brauch die, wo bist denn? Der macht mir jetzt das Leben zur Hölle, is ja klar. Ah, scheiße, da sind zu viel Gunner. Ich dein Fleisch fressen, Mensch. Ja. Es gibt's ja net. Die scheiß Minigun. Ah. Boah, Alter, ohne Power-Rüstung tät's das net überleben jetzt grad. Boah, und Muni geht mir aa gleich aus. Scheiße. Ich Vollidiot. Ah, der kommt ja nehmen. Q3. Q2. Eure Zeit um, Mensch! Noch net ganz. Eam bin ich los. Du schlage zu wie Red Kakerlake. Jetzt dafür du bezahlen. Dann. Alter, wie viel Legendäre sind denn da bitte? Also die Aufnahme is a Herausforderung. Lad nach, Depperte! Na super, das Safe-Knacker. Wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Also, jetzt bist du wieder im Einsatz, oder was? Du kannst mir doch gern helfen. Ihr Menschen, so dumm, so schwach. Jetzt kommt da hinten ein Joghurtbär auch noch, ich glaub, oder? Ich sieh den Trottel einfach net. Ihr Menschen uns erschaffen, jetzt ihr leiden für eure Überheblichkeit. Alter! Was? Jedes Mal, wannst die Bruderschaft brauchst, nebenbei, is sie net da. Die Dilettanten. Naja. Boah. Das war jetzt eins meiner härtesten Gefechte bis jetzt. Oh, Unternehmerbrustteil. Jetzt kommen wir in den interessanten Bereich. Hab ich da net aa welche Supermutanten erwischt? Da. Okay, wir können jetzt dann später mal in Dings aa mitnehmen, in Frontliner. Ah. Wahnsinn, dieses Gefecht. Wahnsinn. Hat jetzt aber Spaß gemacht. So. Perfekt. Das wär's. Oh. Cool. Okay, jetzt rammen wir da alles aus, was wir brauchen. Und danach ab nach Hause. Schnell alles herrichten beziehungsweise verwerten. Geschafft. Ja, genau. So in etwa hätt ich mir das vorgestellt. Aber normalerweise lauft ja dort bei dem Tor immer noch ein Hund umetum. Naja, anscheinend nicht mehr. Plack, plappap, plappap, plappap. Stimpack, hab ich genug verbraucht grad. Dann such ich diesen einen Mechaniker, Mechanismus. Warte mal, dieser eine Mechanismus ist da hinten. Na, war jetzt ein lustiges Gefecht. Hat mir taugt, ja. Hat mir taugt. Hat mir taugt. Normal müsst ma die Mission oder diesen Ort abgeschlossen haben. Weil siehst du, die Rüstung schaut ja nimmer gut aus. Wart, wir hupfen noch schnell da her. Ja, aber wie komm ich da jetzt auf? Da. Ah, da. Da geht's hinauf. Da geht's hinauf. Wo? Ah, der blaue Waggon. Der blaue Waggon. Was für einer war denn das, der da? Gut. Ich glaub, so weit haben wir alles. Sollt ich was vergessen haben, ja, kommen wir wieder und holen uns das, was wir noch vergessen hätten. Meine Geruchssensoren haben angeschlagen. Sie sollten vielleicht die Luft anhalten. Ja, das ist der süßliche Duft des Todes. Gleisgewehr 2, ja. Jo, die Geschichte, glaub ich, kennen wir, oder? Brauch ich net viel erzählen. Der Vater, der seinen Kindern das eingetrichtert hat mit dem Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Mit dem blauen Waggon. Ja, und dann ist der Generator draußen ausgefallen. Eben für die Tür. Ich glaub, die Geschichte brauch ich net erzählen. Ah, herrlicher Tropfen. Gut, ab nach Hause. Und dann schauen wir mal, wie viel die Ada getragen hat. BZW, wir werden uns jetzt da im Versteck des Mechanisten gemütlich machen, ein bissel was ausrahmen, ein bissel was zerlegen und dann schauen wir mal, was wir verkaufen können und was wir vielleicht später für unseren Charakter selber nehmen können. Genau. Okay. Und zwar, wir sollten, warte mal kurz. Ada? Hey, ja. Wow, über 2000 haben wir jetzt da dabei gehabt. Wow. Herrlich. Naja, wenig is net, gell? Ich hab ja kein Power-Rüstungs-Dingensbums da herunten. Muss einmal schauen, ob ich sowas herstellen kann. Ja. Mein kleines Versuchslabor da herunten, weißt? So, Ada, aus dem Weg. Und zwar T, E. Nein, nein. Na, wie war denn das jetzt? T, E. T, E. T, E, R. Genau. T, E, R. Aber T, E, R. Perfekt. Haben wir das alles repariert? Ja. Perfekt. Unser Optimus Prime für Arme Rüstung is beinand. Sehr geil. Jetzt, da gehn mer mal was kochen. Genau, das wird jetzt. Naja, das zahlt sich schon aus. Eigentlich eher Wahnsinn, was die Siedlungen jetzt schon an Dings abwerfen. Köterkeule, vier Stück. Schön. Wahnsinn. Okay. Wart mal kurz, wir werden trotzdem a bissl Kleidung einatun. Das zerstören mer. Hundehalsband, Hundehelm. Das behalten mer uns, das zerstören mer. Die drei Lederkombis tun mer da eina, das nemmen mer mit, das, die leichte Kleidung tun mer eina, das zerstören mer. Die tun mer da eina, die tun mer da eina. Das tun mer da eina, die drei tun mer da eina. Tun mer a da eina, tun mer a eina, eina, da eina. Ja, da können mer später genug verkaufen. Schwere Hunderüstung, das können mer dann später alles in Dogmeat an die Backe kleben. Ah, das möcht ich mal herrichten. Weißt was? Mir tun die a noch dazu. Die, was mer net brauchen, tun mer dazu. Den behalten mer uns. Den verkaufen mer auf alle Fälle. Die werden mer später verkaufen, beziehungsweise vielleicht haben mer irgendeine geile, weiß ich net, Rüstungs-irgendwas, eine Farb oder sonstiges, was mer da machen können. So, jetzt geht's mal an die, oh Gott, das wird jetzt eine Heidenarbeit. So. Den möcht ich trotzdem schnell kurz zerlegen, beziehungsweise schnell herrichten. Ach so, da brauch ich Schmied Nummer 2, okay. Wurscht, den tun mer dabei. Ja, den verstauen mer dabei, is ja wurscht. Ah, den können mer dann auch verkaufen, is ja wurscht. So. Die drei tun mer dabei da dazu eina. Gunner-Harnisch. Den behalten mer uns noch und den tun mer weg. Okay. Jetzt gehen mer zu die Waffen. Das wird jetzt noch interessanter, weil da haben mer nämlich einiges gefunden. Nein, du sollst diesen da machen. Das Gleisgewehr, das behalten mer uns. Wie viel haben mer da schon? 251 Bolzen. Geil. Bissl Holz brauchen mer eh. Das kenne ma vernichten, das tun ma vernichten. So, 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 so. Den Superhammer tun ma weg, das tun ma weg. Das tun ma weg. Braucht keiner, braucht keiner, braucht keiner. Braucht keiner, braucht keiner. Das kenne ma später herrichten. Ja, das wird verkauft. Weißt was, das legen ma, da kriegen ma genug. Bist du deppert. Naja, Geschmack haben se, die Supermutanten, das muss ma ihnen lassen. Tun ma aa weg. Mir sind jetzt momentan diese Ressourcen lieber wie alles andere. Perfekt. Bist du deppert. Es ist immer faszinierend, Ihnen beim Bauen zuzusehen. Ada, ich fühle mich geehrt. Dankeschön. Da hätt ma noch. Ah, da haben ma aa noch e paar Waffen herinnen. Weißt was? Das Gleisgewehr tun ma da noch dazu. Einer, da is die ganzen Granatenscheiße und das alles, das kenne ma aa verkaufen. Weil das nutz ich eigentlich eh fast nie. Weißt was? Mir haben e Gleisgewehr. Nehmen ma das. Großes Bajonett, das is eher für den Nahkampf. Na, wir belassen die so. Okay, wir stecken die jetzt einmal ein. BZW. 172, du kommst mit und es kommt mit. Wieso zeigt er mir jetzt die Waffen net an? Die Robco-Vertriebszentrale ist die perfekte Fassade für eine militärische Einrichtung. Richtig. Egal. Dann soll es nicht so sein, dann werden wir das belassen. Boah. Also zum Verkaufen haben ma genug, das kann ich dir aa versprechen, gell? So. Wahnsinn. Okay. Wart einmal, wann kann ma da jetzt da was da? Wurscht. Das, was ma beim Essen jetzt net unbedingt brauchen, werden ma aa verkaufen. Ich hau jetzt einmal alles da eina, was ich jetzt net unbedingt brauch. Ah, siehst, das Hundefutter. Ich schau jetzt aber aa nur auf den Wert, weißt? Gemüsesuppen, Strahlung widerstehen. Wow. Die vier Köterkeulen können ma dabei da eina tun. Das tun ma weg, das tun ma weg. Batz. 20. Wie viel? Boah, was is das da mal da ein? Is ja wurscht. Das kenne mer aa später verkaufen, beziehungsweise da nemme mer uns später mal ein paar mit, is ja wurscht. Wahnsinn. Ja, war eine sehr erfolgreiche Runde. Mei, ich bin ein Dorftrottel. Da hätt ich's aa noch tun kennen, es fressen. Ja, aber das tu ich heit nimmer. Weil die Aufnahme war mir heit schon zu, oder is mir heit schon zu lang, bissel. Wo ist jetzt eigentlich dieser komische legendäre Firlefanz da? Wo ist denn der? Ah, der da. Also der is ein Autostim-Scheißen. Das taugt mir nix. Ach so, da hab ich gesagt, da brauch ich die Stufe 2 vom Schmied. Wurscht, den werren mer uns mitnehmen und dann werren mer uns den aa herrichten. Was kennt mer jetzt eigentlich bei ihrer derzeitigen Kleidung noch verändern? Eigentlich nix mehr. Und da brauchen mer Stufe 2 vom Schmied, genau. Aber wart einmal, ich hab ja blaue Farbe dabei gehabt. Das muss ja funktionieren. Ich probier das jetzt einfach einmal. Vielleicht funktioniert das so. Wieso? Ich hab ja Farbe drinnen. Kapier ich net. Na, wurscht. Dann hauen mer den Schrott aa noch da einer. Und ich glaub, wir haben ja schon wieder genug Mods, genau. Sehr fein. Wie du siehst, wir könnten rein theoretisch sogar schon wieder Munition anfangen ins Verkaufen. Ja, bist du deppert? Da zahlt sich ein Minigun aus. Hab ich net noch irgendwo eine? Das Problem an der Minigun is, sie braucht so lang, bis sie einmal richtig in Dings kommt. Ja, Gunner Reißwolf. Ja. Wir packen's einfach einmal ein. Passt. Also dann, ich wünsch dir derweil was. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt an dieser etwaig längeren Aufnahmesession. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt Fallout 4 und Kenny nicht wissen, was er weitermachen soll. Den hat er mir net vergunnt. Ja. Sehr oft werden wir hier aber net herunten sein. Das meiste werden wir dann in der Red Rocket machen. Das ist für mich so mein privater Spielplatz. Genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.